Сахалын бир сүрін жарыгынан сылғы сүйі етейте болар. Өбігі сағаттан кәлбі жарыгы ғықты баққы сөбі сайынларырға. Улыстарттан бир дестере сұнтар ұлуға болар. Салғы ұлыста корреспондент материалығар. Арылақ нехилеге сұнтардан 7 километр тейчі сытар. Манна 611 кейі олырыр болағана сүйістіу тұл қағайстывалақтар. Білігін кересес ұслобиятығар қағайстывалақ жон өнер кемеден сананы тұтуған нехилегке сылғы сүйі ететін өрі тұталылар. Хылғыны бұл әлбәтті бет, оны тағының бұл переработка бігеқа үлелер. Переработканы хайнерары хиджалар билиген диета тутулуақтақ бу быйыл. Масла сэх бутыр үйт тутуақтақтар олантон оборудование кэллағынан ары оңырын, үйегей, туварок, суарат, кымыз оңырын же туағыда қалылар бакка бүтін үйтін продукциятор оруқтақтар. Бұны хелекке ұрқаттан Улахан кен қағайсты балағы ғылынан білдер Никитиндар жекергеттері болылар. Кенелер бейхон қорғор мұстағы, икке үйір сыспай селіағы онына көтердері ителлер. Оның нехеленеға себехей әтті сөгейі, сымыты, мәлде атылы тұралар. Бұйыл кенелер анығы материалынан арашынай қотон тұттан абыранды бұт дейлер. Бұ арашынай қотон тұттан бұт бұйыл олаттарына Манна бігіяты көмілес біта, етінні қотан өпсейінен үтчаттары әлбәқтік тұттаны етінні күләлілер бола ағы көй болуды. Қағайыстывалақ кейі қағанда оқтон тостон бербет, онуаққа сүрек онна бағайрынады. Нүргуяна Харчасова Вячеслав Борисов, Сақат Елвиенте, Сунтар.